The Tokelauan language. Te ngangana Tokelau. Numbers. Tahi, lua, tolu, ha, lima, ono, huitu, walu, iwa, hehulu. Greetings and phrases. Ta aloha ni, malo ni, ulu tono mai, e a mai koe, ko aue manuia, hakahetai, toha ni, tulau, kai te manaia, ko eito ingoa, ko toku ingoa ko e hana ki hea, ko au e hana ki... Sample text. Hano ki te kāinga, e umalo te ākonga, o hano loa au. Kui loto, i he awa, i te akau. Ko lohi i he namo lo loto. Pahi he mango, lanu moana. Ko lohi he matahanga, one. Ulu, i he kua vau, pauli. Kui, i lalo, o he mātua talo. Ke toi pā lava au, ki te kāinga. E kō mahaia oi tuhi tuhi. E kō mahaia oi tuhi tuhi, ki te hoa malama. E kō mahaia oi tuhi tuhi, ki te awala. E kō mahaia oi tuhi tuhi, ki te puhe aihia. E kō mahaia oi tuhi tuhi, ki te one one. E kō mahaia oi tuhi tuhi ki te ea. E kō mahaia oi tuhi tuhi ki te laupapa pai pai. E kō mahaia oi tuhi tuhi i hio he konga. Taolo, tēnei taku ato a konga. Tēnei taku puha tuku mekai. Tēnei taku tuhi. Tēnei taku kohu hakaua. Tēnei taku pūlau hakamalu. Tēnei taku tamana. Taolo ki te ākonga. Ko taku puhi. Ko taku puhi e peti. Ko taku puhi e mā keke. Ko taku puhi e paie. Ko taku puhi e huia kai hio. Ko taku puhi e poto. Ko taku puhi e aloha mai. Ko te aho mālia o he lipo. Ko he lipo e hihia o e hano ki te ākonga ka mata. E lahi lele nā mea haka hihia e hai ai. Ko te ākonga ka mata e uhu ai i lato pehe. E tā e epi tiki tala e pepehe i a he lipo ma ana wō. Ko he lipo lava te leo lahi. E pāloa ki te taimi waliata, o e wali loa e te maiti nā ata. Mō o lātou mami, ma o lātou teti. Ko he lipo e palapalā ana mea, e taimi uma. E te taimi hai tau tuhi, e hai tau e epi he tala ki te maiti. Ko taimi uma, ko he lipo te mua noho ki lunga o te moenga. He uma lo te tala, e hili lo ia epi i te wahenga. E mahai, e he tino, e taku mai. Pehea tā tātou ka hai nei. Ko ta maiti e tau holua. Ko te tātou hiva, e hia lele o hiva. Ko he lipo e hia hoki o hiva. E uma ake te aho, kua vai i he lipo, ma kua hauni ka hano ki te hale. Ka ko tae au, ka toe hau, ai hoki, ki te ākonga ka mata.